Pensando riba mi pueblo Aki te na tera leu Kòrsou mi ta leu fei bo Bo ta mi nashon stima Mester mi ke bo atenshon E kanto di kurason Mi ke rekonosementu dje pueblo digno di nos bandera P'esei m'a trese mi kanto p'e pueblo skucha e mensahe Mi ke rekonosementu dje pueblo digno di nos bandera P'esei m'a trese mi kanto p'e pueblo skucha e mensahe Ai! E mensahe ta edukashon. Ya leu fe mi tera, mi ta manda mi mensahe pa pueblo antiano kantando un salsa antiana. Ya leu fe mi tera, ai mi ta manda mi mensahe pa pueblo antiano kantando un salsa antiana. Ai sta dushi, sho. Awor pa bo gosa. Mi lubida mi nashon. Ma recorda mi nashon. Ai mi ta leu fe mi cas. Ma recorda mi nashon. Ta añanan largu mi tin. Cu m'a forma mi bida. Shownan p'esei mi ke canta. Ai pa mi pueblo stima. Shownan ba canta cu mi. Baile, zoye, guaye, bule, gose. Baile, wante, ai riba tenchi di pia. Cu bo mannan na laira. Lupres con salsa antiana. Es tu ritmo alegre. Wak ambiente contento. Shona la cerca, salsa antiano ta zona dushi. No mi lubida mi nashon. Ma recorda mi nashon. Ai mi ta leu fe mi cas. Ma recorda mi nashon. Ta aña largu mi tin. Cu m'a forma mi bida. Shownan p'esei mi ke canta. Ai pa mi pueblo stima. Yo no bia mas dale gritu. Baile, zoye, guaye, bule, gose. Baile, wante, ai riba tenchi di pia. Ku bo mannan na laira. Ai lu prens ku sa santiana. Pa bo gosa shon. Ai es tu ritmo alegre. Dushi, no? Wante ambiente kontentu. Gosa! Ja, als je het de eerste keer doet en je komt Nijmegen binnen en je loopt over de Sint-Annastraat, dan is het een, een, iets waar, je, waar, je, waar wij kippenvel van krijgen. Querido televidentes, ami mes no a cana, pero mi ta cana hunto cu e personanan cu ta yegando finalmente. Nancy, conta mi, kico ta bo objetivo e aña aki, 2013? Bon, danki pa e oportunidat. E objetivo e aña aki ta Walk for Peace, Curaçao Walk for Peace. Den esaki sigur lo mi kompletá dos proyekto mas ku mi tin, di kual ta nos flora en fauna, paso mi ta sali for di punto di bista ku nos naturalesa ta nos nos naturalesa ta nos rikesa, ban eksplor'é. Lòs di esei mi tin ku bisa ku e enfoke tambe ta riba nos barionan di Kòrsou ku nos tin 270 bario den kuadro di maneho integral di bario nos tin e barionan manera mi a bisa i awor aki kon di bisa supsidionan a bai i mi ta bay hasi un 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 yamada na tur hende ku na Hulanda ku bo sostene nos. Fuera di ku material i di un forma imaterial tambe. Los di esei mi mes a nase den un bario Nieuw Nederland. Nieuw Nederland ta keda entre Penstraat ku Oranjestraat banda di Avila Beach. Aña ke lo mi sa di bai promove e bario na Hulanda. Ta un bario ku tin hopi un historia hopi riku. A biba diferente personanan ku tin puestonan prominente den komunidat awor aki. Tur aña nos ta organisá un hiking, un tour. Aña pasá el a wòrdu dediká na señor Ellis Juliana i aña aki señora Maria Liberia Peters tin e honor di haña esei. E honor di ta e baluarte di e bario e aña aki. I lòs di esei nos tin diferente proyektonan ku ke bai hisa atrobe e balor di e bario pasobra e bario awor aki tin mester sosten nan sigur di tur forma. Nancy, si nan puntra bo kiko ta un bon yu Kòrsou, kiko abo lo kontestá? Un bon yu Kòrsou ta un hende ku ta para pa identidat di e baranka stimati ku ta sostené e e komunidat den su totalidat komo fue den su alkanse. Un yu Kòrsou ta stima e baranka aki, un yu Kòrsou ta tene Kòrsou limpi kual ta un kos ku mi tin fundamentalmente lo mi ke pa nos pone un enfoke mas riba dje, tene nos Kòrsou di limpi. Anto admira tur nos nos naturalesa, manera mi a bolbe bisa, nos naturalesa, nos rikesa, ta esei ta kual a mundu ta simplemente kontento kuné, nan ta para abrí, nan ta durante mi kanamentu na Vierdaagse semper tur aña nan ta bisa mi, boso tin un bunita naturalesa, pero tin ku kuid'é, anto de paso mi ta bisa nan rei. Mi ta hasi un kompromiso ku boso, otro bia ku boso bin bèk, boso ta ñe optimal. Mi sa train for di den oktober aña pasá, anto. Semper bo ta cana ke bandera, bo ta bira bo trademark. Bo mira bo ta train tambe na banda bo ke bandera ei. Ki bo conta nos di bo training? Bon, mi tin ku bisa mi a kuminsá train for di den oktober aña pasá. Anto mi a kuminsá na sinku kilometer, sigui subi sinku, binti, trinta, kuarenta. Anto simplemente ta pa mi por kohe forsa i energia i vitalidat pa mi por kana ku nos bandera. Wak, e bandera tin energia. Maña mi ku asta durante di kana mi kanamentu durante di añanan na Vierdaagse ku hendenan ta mira nos bandera asina bunita ku nan ta amorisá nos bandera. Anto nan ta pidi mi ku por fabor ku nos por kambia nos bandera. Aña pasá a yega asina leu ku maña un un señora ku a pidi mi ku kiko ta mi deseonan. Anto mi di kuné, bon, nos ta un tera ku nos ta gusta deporte, nos ta gusta lo tin hendenan, deportistanan internashonal ku por bini ku nan por bai hiba nos Kòrsou bunita eksplot'é den eksterior. Anto di ku mi si ora mi bini aki nos por hasi trámite pa mi por bini ku Roger Milla. Tur hende ta kòrda Roger Milla tabata e e hungador di bala di e un di e teranan ku a partisipá na mundial di futbòl algun aña pasá. Finalmente ki dia bo ta biaha pa Hulanda? Bon, e ta aki dos siman. Aki dos siman lo mi hasi e biahe pa motibu ku mi tin algun kombersashon ku algun dignitario na Hulanda ku mi a wòrdu invitá pa por trese puntonan di preokupashon. E puntonan di preokupashon mi tin ku bisa pa ami ta sigur pa nos por elevá nos deporte pasobra deporte tin ku bira un lei. Di otro un lokual ku mi a trese dilanti tambe pa bai duna un sosten na e bario ku mi na mi mes a nase ku mi ta orguyoso di dje ku mi Nederland ku ta keda entre Penstraat ku Rijnstraat. I aparte di esei tambe na salubridat i un tema grandi den salubridat ta nos parti psikiatriko kual mi ke sigur pa nos por bin haña mas sosten den e parti ei. Mi tin kombershon tambe ku algun psikiater ku psikologo di yu Kòrsou ku kla para pa bin duna un parti pasobra ta un parti sigur ku mester ta bira mas fuerte. Na e momentonan aki no ta dje fuerte anto laga nos por Haña mas di nos hendenan ku ta kla pa duna nos un aporte den esei. Mi a mira ku bo a train na banda abou. Unda ku unda bo a kanda na banda abou? So a mira bo banda di Soto, mi a mira bo banda di Groot Santa Marta, pero mi a mira bo tambe na Soto ta tin un proyekto ku a konmove bo, ku a duel bo ku el a bai atras. Bon, asina ki mi tin ku bisa ku orguyo mi ta un Mucha homber hunto cu mi ruman nos a biba den Huis di Sint Josef tambe San Fernando y mi tin cu bisa pa lamentablemente e cas ey no ta existi mas anto un di mi dolornan ta sigur di habia. Ta bin algun aña pasa cu mi ta tin. Kombersashon ku un komisario di La Reina na Hulanda, di kual ku m'a inform'é ku ta posibel ku via su kontaktonan ku lo mi por haña un aporte pa habri e lugá bèk. Esei el a bisa ku ta posibel, pero di base di esei e lo ke un garantia di gobièrnu pa gobièrnu por tum'é over despues di sinku aña. Ke desir, mi tin ku bisa ku fuertemente ke men di Huis di San Fernando manera tabata yama semper, awoki Nan a kambia nomber yama Kas pa Hubentud. Ta un di mi deseo i di mi soñonan ku lo e por habri bek pasobra e tin un funshon en grandi di nos komunidat pa nos hubentud. E ta un dje e semi residensial òfano ku nos tin riba e lugá aki ku ta keda na banda abou. Anto si esnan ku no konosé e área e ta keda pegá ku Emaus na Soto. Ta un área masha bunita mes ku naturalesa i. Simplemente i nan bon edukashon a wòrdu duná na ami i mas i otronan. Bon, mi tin bisa awor ki ku otro siman mi ta hasi último kamin, último trainingnan chikitu, pero práktikamente mental i físiko mi ta kla pa bai. Ma wòrdu di chèk dor di mi, mi tin un advisor médiko ku ta señor Dòkter Scope. Lòs for di esei mi tin señor Ludwig Elena di Mosanista. Ku ta na Krakersbaaiweg ku ta mi fisioterapeut. Maña spiermotoriek serka un meneer ku tin un gym tambe mi ta rekomendá tur hende na Sint Jozef School ku yama señor Romeo Conrad. I los di esei maña sosten sosten serka un psikiater señor dòkter Peter Jesurun. Pasobra wak e kanamentu no ta solamente kanamentu pero mentalmente tambe bo mester por ta fuerte pa motibu ku ta un kanamentu di kuater dia, sinkuenta kilometer, doshen kilometer i atraves ei bo ta haña hopi impulso di hendenan ku ta yama bo, hendenan ku ta grita, hendenan ku ta yama bo mester den movishon, bo tin ku lanta kuater ora i meinta, ke desir bo tur bo siklo biológiko ta brua anto ta bon ku bo por balans'é. Anke mi tin ku bisa mi tin un eksperensia di seis aña pero mas ainda tur aña mi e hendenan e personanan ku mi a yama i mi tene komo un kon ta bisa mi team sostenedor tur aña mi ta konta ku nan refugio ku nan sosten anto mi tin ku bisa den nomber di Dios pasobra mi ta hasi tur kos den nomber di Dios, Dios fe meta mi ta mas ku kla pa bai promove i hasi e yamada aki ku tin riba mi pa trese un sosten moral positivo pa nos Baranka Kòrsou. Montaña ku por a duna mas atraves di aña i aña aki tambe mas sosten for di otro hukinan foral for di e área ku nan ke promove Kòrsou. Wak, algun aña pasá m'a bai hasi algu promoshonal na Alemania i Hulanda i m'a duna nan komo sugerensia òf m'a hiba komo sugerensia m'a yama e proyekto not no not not virtual pero personal. Awendia ta bon ku tin nos mester buska sierto stepping stone, nos tin ku kuminsá lif mei ku otro organisashonnan i otro teranan. Si nos mira ku nos tera madre Hulanda mes di un forma of otro a bin sera algun akuerdo na Venezuela, pero lo usa nos komo un stepping stone. Ki meni ta bon pa nos tambe ku ser alerta na tur e konferensianan ku tin di maritimo, telekomishon, ICT, informashonnan, teknologia ku di tur of otro manera nos ku ta yu Kòrsou trata na ser, bo sa, mi ta bisa ser un co-makership ku organisashonnan i empresanan internashonal i kada bes ku tin un kos nos bolbe nos trata di drenta dje. I los di esei tambe lokual ku mas hasi na televishon hulandes tambe pidi tur nos kurasoleñonan ku ta biba na Hulanda pa aparte di por sostené material wak ku nan por sostené inmaterial tambe. Kiko mi ke esei? Wak, bo ta na Hulanda un sistema. Un sistema di computer ka efo paseo trata den paseo over. Si bo ta traha na hospital nan a cambia di cama wak ku bo paseo over pa nos hende. Wak semper mi ta bisa nos no tin un wegwerp maatschappij. Si ku nos nos por recycle tur kos. Apart di esei si bo sa tin contactonan internacional trata na hacié. Na nos deportistanan internacional ku ta bini for di Kòrsou ban carga mas ku Kòrsou. Tambe mi a pidi algun ku mi konosi di serka kada bes ku bo bai anke ta den e. Mi ta bisa den e spiritu ku bo ta hasiendo bo deporte, menshoná Kòrsou. Bisa ku orguyo mi tin ku bisa ku mi ta praktiká deporte bou di bandera hulandes, pero mi ta un yu di Kòrsou. Kada be rònt mundu ku e palabra Kòrsou por yega, mas leu yega ta mas leu. Mi mes ta riba un ekspedishon ku mi ta trata di bai wak kon leu mi biba bandera di Kòrsou. Biba Kòrsou! Na kaminda pa Hulanda! Victoria. Mi tin ku bisa ku esfuerso i ku energia i positivismo ku Dios a iluminá mi kuné, mi a logra pasa dor di e vierdaagse awe. No tabata fásil, mi a konsider'é komo un wèstrijd, pero e mas, no komo un wèstrijd, pero bo ta tin ku hiba un strijd pa bo yega na final. Anto esei mas mi máksimo esfuerso, kargando mi pueblo na kurason pa nos por. Representá nos mes komo digno yu Kòrsou na Hulanda kinan. Elin i Kòrsou a logra pa medio di esfuersonan máksimo duna un aporte pa nos kultura mundialmente i asina awe mi por konsehá ku mi tin e frutonan komo yu di Kòrsou pa nos Kòrsou. Abo ta bon yu Kòrsou? Bon, mi ta un di 150.000 yu Kòrsounan, bon yu Kòrsounan ku Kòrsou tin. Anto tur aporte ku mi por hasi pa Kòrsou lo mester internashonal i lokal. Bon, mas parti mi ta bisa ami ta ak lokal, anto mi ta think mundial. Ki disir mi trabou ta mas internashonal durante di vierdaagse di kual maya korbatura serka prensa internashonal i tambe prensa hulandes, prensa antiano. I semper mi ta trata na trese Kòrsou na un manera positivo dilanti.